tus nyob saum YouTube no na. Hnub no ces kuv muaj ib tug ntxhais kuj hu kom kuv pais peb mus tuav qaub noj puag tom liaj no na yom. Ces kuv los npaj ib hnab peeb nua thiab lws suav thiab kua txob thiab qij ces no tshuaj khib qws txob ces npaj ib pob mov thiab os. No yog pob mov na, pob mov nplaum. Ces nqa lub phiab no thiab ces yuav pais tom liaj na. Ntim ob taub dej thiab. Ces nej caum caum kuv tus me txiv tsev wb yuav mus tuav qaub noj no, nej caum caum wb mus na, nrog wb mus ua ke os. Es ib kawg no na ces yuav pais noj dib tom liaj na. Ces caum caum kuv tus me txiv tsev wb pais tuav qaub dib noj tom liaj os cov phooj ywg. Nrog peb mus ua ke na. Rov qab tuaj mus noj dib dua, tuaj mus tuav qaub dib noj. Ha? Pais tid ho, pais tim hnub nkawd tid ho. Koj pais ces koj tsav tsheb pais pem rooj vag tuaj mus mas. Kev tuaj pais hauv liaj ces kuv mus ko taw tsam no. No rau puag tim es cov Hmoob dawb vog tim no. Me nyuam tub me nyuam ntxhais tuaj noj dib coob kawg thiab. No rau nram no na. Hu sib koj me ne, koj me ne, nyob nrad. Tuaj txog vaj dib, cov me nyuam tub me nyuam ntxhais tuaj noj dib thiab. Peb yuav mus tuav qaub dib noj na. Yog tsaus ntuj nej puas tuaj pw tom no zov? Nug yog tsis tuaj ces ib chim yuav tuaj, ib chim yuav tuaj de dib ntag hos. Tiag li. Dag los thaum nej zov ib hnub no lawv tsawg xeem thiab? Ib hnub no, tej hnub tau ib xeem 20, ib hnub tau ib xeem 30, tej hnub ces tau 40 tawm phav, tej hnub ces tau 90 phav. Kuj laib thiab mas yom. Kuj laib txhua hnub thiab mas yog li. Yog hnub no txog mas me nyuam haj yam laib muag yom. Kuv cov ntawd mas thiab kuv cov niag cas siav qab tshaj lawv cov ntxhais. Koj cov tsis tau siav heev. Cov muaj zoov ntsuab na ntxawm wb cov na. Tag me nyuam mas tsis liaj li os. Yog kawg tab tom ncav vas me nyuam mas. Tuaj tuav qaub dib noj tom liaj no. Mus xawb dib noj. Tag yom, dib ntsuab yom. Yuav mus luaj teb ces tsis laib tuaj xab loos vas me nyuam tom no lauj kuv. Peb tuav qaub dib noj na cov phooj ywg na. Peb noj qaub dib os. Pom kuv dab tsi os? Cas kuv twb tsis nco qab nqa, twb tias kom ntim ntsev peb nua, kuv tsis nco qab ntim ntsev, tsis nco qab nqa diav nqa tais nqa tib lub phiab no. Mus li txiv phav lub lub. Peb nua muaj, kuv twb nqa tuaj qij peb nua, es kuv cia li tsis nco qab hlia ntsev thiab. Ntsev koj muaj thiab mas yog. Ntau. Tsis nco qab thaij thaum lawv tav nyuj tod xwb tiag. Tseem mus tav dej nkag qhov ntswg tas pem no thiab. Cas kuv tus ab mas liab poob na. Maybe koj rab chav. Ab mas liab. Saum no. Ob hnub no ces dib muaj ntsis laus ces yuav laib muab chais tawv. Peb hnub ntawm ib peb ua noj mas cov dib tseem mos mos mas peb tsis chais tawv li. Peb cia li tsuav tsuag tsuag tawv no ua tab sis mas ob hnub no ces dib laus laus, dib laus ces peb lawv muab chais tawv. Twb pom tus me nyuam no tiag na yog. Kuv muab ntes khi tid, koj nyob rov qab xauj xauj nej tid. Tus zaum no twb tab ham thiab lawm. Tom tab ham ev mas ntshe hais nyuaj thiab mus liab. Cov nag hmo hnav khaub ncaws ntsuab. Nag hmo muaj ib co hnav khaub ncaws ntsuab tuaj noj qaum dib puas yog? Tsab coj tuaj na. Tom mus liab ntshai. Ces tsab cov ev lub hnab ces tsab cov hais tias ntim nws thiab no ces nws haj yam ntshai ntag los. Nws haj yam plhws ib ce heev mas. Tsis ntshai lawv tsis ev, thab ham tsis tuaj hnub no lawv tsis khoom hnub no thab ham tsis tuaj. Kev dab tsam pug zaub ntawm koj. Tsis muaj leej twg tuaj, thab ham tsis tuaj. Koj ntsia tias twb tsis muaj cov hnav hnav khaub ncaws thab ham tuaj ne. Yuav muaj na, thab ham tuaj na. Qhov me, qhov me. 20 sis laib yaj laib yeeb. Thaum noj peb caug, thaum yuav txog peb caug ntawd ces wb pais xuv ntawd los ces los noj peb caug ntawd ces laib 10 ces ha. Pab mas ib hais taj ntawd xwb ho. Ib nyuag qhov. Ib nyuag qho, ib qho tu tsawm tsawv ho ib qho ntxhab os. Tuaj laib tus lej mas teb. Tus lej los tuav ntawm tes los hais. Do dib na, tsis lub tshuaj khib me aiv ces do hauv no xwb. Kuv sim sab qhov seb. Me npis saj ha, nkaus tsis qab peeb no los tsis yog. Khi nplaig no hauv paus nqos vias, hauv paus pias. Tsis qab peeb no yom. Peb no rau tsawg nej yuav qab. Ua rau ntau kawg thiab ho. Vam kawg pais. Koj tus liag ces zaum qab tus liag noj mas. Peb phua dib thiab noj qaub dib na cov phooj ywg na. Ntxim qab tshaj plaws. Nrog peb noj ua ke na. Tuaj noj tom hav liaj no qab tshaj plaws li thiab os, qab tshaj noj tom tsev thiab na. Nub, muab pob mov nplaum tim kawm tid los noj. Cov mov nplaum koj yog mov luam, nws tsis tshua qab. Hais tsis luam los mas twb luam tawm los. Mov luam. Los zaum sab pem. Los peb noj. Los nrog peb noj ua ke. Qab tiag tiag, noj tsuag tsuag tsam ib pliag ua dej tag os. Koj tsis noj, koj tsis noj qaub. Koj tsis noj qaub dib. Peb kom koj mus, koj tsis kam mus, koj tsis kam noj yog. Noj tsw. Koj tsis noj thiab. Koj nrog peb noj na. Qab li qab. Ub, qab tiag tiag lawm nej tsis noj. Kuv twb tuav lub loj loj. Twb tsis tshua ntsim mas yom me npis yom. Me nyuam hluas nkauj tuaj noj dib. Ntsim ntawm no. Los pem no. Nej tsis nrog peb noj peb yuav cas noj tag. Lub dib liab no rau peb noj, phua saib puas siav, lub me me li no tab sis mas yog nws siav ces nws yeej liab ploog thiab na. Lub liab ploog thiab, tias dib liab tuav tseem ntsuab xiab ko yog dib liab cas. Ua, hlais tes thiab tiag. Lub me me no tab sis mas yog hais tias nws siav lawm ces phua hauv yeej liab ploog thiab na. Tab sis cas lub no tsis tshua liab a ne, lub no tsis siav hnub. Lub ko nyob xab phaj kas dwg tias siav thiab mas. Nqa dua ib lub los ha. Lub no lub koj de los yog. Me hu nqa ib lub los rau pog phua. Lub ko yog, lub ko yog ab rhia me nqa los, nqa los. Koj cov ntshe lawv noj lig rau thaum lig zog yom. Phua lub no saib puas siav, lub no, koj lub no ntsia xab phaj tseem ntxim mos mos yom, tos nws tsis siav na yom. Lub dib no kuj muaj ntsej muag thiab. Ua tos ab sab hais li os, ntsej muag laus no siav tiag os nws. Lub dib no kuj yog ntsej muag laus. Ploog os, lub no thiaj yog dib ntsej muag laus os. Muaj ib co dib maum daj thiab yom. Cov daj ntawd thab qab os, thaum ub peb mus noj nram dab phu cov daj daj thab qab. Qab tiag. Nws tsis paub tias yeej muaj ib co dib xim daj ntawd no yog. Paub. Qab tshaj plaws, lub dib no mas siav ti tawv tiag tiag li os lawm. Yog kawg, cov dib ntsej muag laus ces zoo no tiag yom. Qab zib tiag. Koj niam nej kuv nrov ib no tib si os. Tais cai, tais cai, tais qab tais tus thiab. Ntshe xab loos uas me nyuam hnub no xwb hnub ua kuv, uas me nyuam ces mus tom teb. Nplhaib lawv tuaj pem hab kab thiab pog ci thiab pog ci niag txiv lawv tuaj tsheb loj, lawv tuaj kom noj ntses, ntses nram nrad. Lawv tuaj vauv coj noj ntses nram puag nram qab deg nrad no. Coj tuaj tias tsis mus nrad ces kom mus lawv peb txhov. Vas cas no lawv tuaj, vas cas no tej zaum peb los thiab yom. Peb pais tso hmo los. Vas cas no tej zaum peb los thiab. Yog vas cas lawv mam tuaj, vas cas lawv, kom vas cas lawv mam tuaj, vas cas lawv mam tuaj ces vas cas ces no wb los thiab ces peb mam mus. Los kuv twb pais pem ub. Tuaj ces wb mam mus ntes npua ces ua neeb ces. Los me mis. Tuaj noj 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 dib tag ces yuav rov qab mus tsev lawm. Me mis, koj de de dib liab peb noj, de dib tuam qaub peb noj, ua tsaug. Ua tsaug ntau lawm. De theev, ua tsaug nej dib los de de peb noj. Ua me nyees cia kuv mus luaj teb seb kuv los puas tha xab loos vas me nyees. Ua tsaug nej li dib na. Hnub ua tsaug, tsaug koj de ob peb lub dib rau kuv ev thiab. Ua tsaug nej li dib de de peb noj na. Ib pliag nej mam lawv qab los. Tuaj noj dib tag ces rov qab mus tsev xwb. Mus tsev ces nej thov pais ua tim tsheb na, ces peb mam li sib ntsib dua na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb mam li sib ntsib dua, vam me nyees seb puas laib rov qab tuaj noj dua na. Yog kawg, vam me nyees ces yog dhau vam me nyees ces ntshe lawv tuaj muab nej cov dib no noj tag li os, ces tuaj ces ntshe tsis laib noj li os. Lwm xyoo yom. Ha? Yog vas cas ne, ntsais lawv tuaj no vas cas seb wb puas los vas cas ne, yog tias luaj tsis tag los me nyuam yeej los ntej li os, ces wb kheej wb mam lawv qab. Ces ib pliag nej mam lawv qab los na.